Daripada Bilal bin Sa'ad, bahwa ia berkata, "Kesalahan apabila disembunyikan, maka tidak mendatangkan melarat, kecuali atas orang yang berbuat kesalahan itu." Ha. Kesalahan apabila disembunyikan, maka tidak mendatangkan melarat, kecuali atas orang yang berbuat kesalahan itu. Musöm, hana taeu lé geutanyoe. Hana taeu lé geutanyoe. Nyan hana meularat geutanyoe, meularat droe geuh. Hana tateupeue lé geutanyoe. Tapi keusalahan manakala deuh taeu lé geutanyoe, geutanyoe meularat. Meularat geutanyoe. Nyang keudong keu seuh keu aju seubayang. Nyang bèk deuh taeu lé. Hah? Bèk deuh taeu salah gob. Payah tapeugah. Adapun si khatib sigoe-goe lah. Khatib sigoe-goe geureli ata-ata lagèe nyan. Nyoe kan jareueng pih nyang peugah nyan, nyoe nyang jeuet khatib kan kondisional, nyang meunurot situasi sikon peue nyang teungoh teujadi, nyan nyang tapeuék ateueh mimbar. Padahai tiga kon tapeugah nyan seubayang. Ha, ka? Ha, meunoe cara tôb aurat. Ha, ka? Ha. Maka tidak, kecuali atas orang yang berbuat kesalahan, apabila kesalahan itu telah lahir dan tidak diadakan perubahan, maka adalah memberi melarat kepada orang awam. Nyan. Apabila kesalahannya ka lahé, hana tapeugét perubahan, nyan jeuet keu meularat keupada ureuëng awam. Payah peugah nyang meunan. Payah tatar ureuëng, payah peugét peunataran ureuëng. Eh? Ha. Di KUA pian teuh keuneuk meukawen nyan bèk di sampéng naseuhat nyan cara-cara tui seubayang payah geupeurunoe linto barô ngon dara barô. Eh? Kadang cit la dai teupeu. Mandua ibu sodo kadang. Eh? Ha, bèk gata nyang na cinta kah keu jih. Kau kèk bangai. Pun gata nyang hana cinta apa na item. Ka sithon ka u likot, ka beureutoh ceurak leuweue mantong gata nyang na cinta. Nyan ka naseuhat, ha? Cara meuwudu, meunyoe lôn naseuhat ureuëng keuneuk meukawen nyan lôn peugah. Nah. Oh, nyang ka gura, nyang na. Nyan jeuet tapatéh. Ilôn na lôn peungon syara, lôn sidroe nyang meunikah u Ceukeue. Syara lôn, ngon jeuet lôn peugah nan, walaupun syara lôn. Hah? Peureuséh lagèe lam bak filem nyoe. Nyoe droen sika ulôn teupeue droen ureuëng Samalanga. Geulé-lé Teungku Kadi. Nyoe, nyoe Teungku nyoe. Ka geuceurita keu Abu Nabi bacut. Syedara lôn lawét kheun. Ha, ka? Tinggai hana geutanyong lé. Ka geupike Samalanga. Antée biasa kon KUA nyang tanyong meuteungoh kiban sah. Kiban na sah nikah, geutanyoe saksi keuneuk jaweueb sah. Nyoe kon jitanyong kiban sah. Itanyong meunoe kiban tu sah, sah. Karab payah glok buyueb biro lôn. Bila lah lôn jak. Keupeue jih jak tanyong bak geutanyoe? Eh? Untông hana ipok-pok jaroe. Kan meuri dah, dipuntông meurumpok jaroe. Nyan, kalau. Jadi, meunyoe ka nyata-nyata lagèe nyan, ka jeuet keu meularat nyan payah tategur, payah tapeugah, payah tapeubeuet ureuëng. Hah? Lé khatib nyan, adak KUA nyan jipeurunoe lé nyoe droen ka meukeuluwarga, droen ka jeuet keu imum, ha, meunoe cara imum lam rumoh tangga, di sampéng nyan droen jeuet keu imum seumbahyang sigoe-goe ngon peurumoh, meunoe cara neuniet. Payah tatar. Tatar. Tanyong tipe 20. Hah? Ha. Kan nyang keuinoe beusoe seulôi geudoa nyoe. Nyang khutubah klo, nyang deungoe pih buta. Santeun. Guru kadi, ya? Guru kadi. Nyan ka. Pada hadis tersebut bahwa Bilal meratakan saf-saf salat dan memukul ujung betis mereka yang deungon cambuk. Nyan, geuseupôt. Ata ukuran saré beutéh, kon gaki ukeue. Cuma gaki geutanyoe kon na nyang panyang ladôm, kon na nyang paneuk, kon nyan standar jih keunoe. Keunoe saré, kon saré mandum nyan standar jih. Jadi, put kiban lé Saidina Bilal bin Rabah? Neucambu pham geuseupôt ngawi gaki, beutéh hana seujajar. Nyan beutôi seumbahyang nyan beurapat. Hah? Rapatkan saf, lurus. Nyan beutôi. Beutôi. Nyan lagée peubuet lé Wahabi cara dong seumayang ka beutôi, memang bak iphang. Nyan pih lam mazhab Syafi'i hana phang lagée nyan. Meunyoe lam mazhab Syafi'i, nyoe sijingkai. Ya? Peue sijingkai, peue dua jingkai? Sijingkai kah? Sijingkai, sijingkai, jareueng antara gaki uyeueng ngon uneuen. Sijingkai nyoe. Cuma awak nyoe ka iphang lagée ureuëng buru, teuntang raya that keumiro sang. Hai kadang hanjeuet tapeusalah, bi kadang na lam mazhab. Ha, kah? Hanjeuet tapeusalah. Cuma bak geutanyoe di Aceh nyoe hana lazim lagée nyan. Teuta ui Mekah hana cit lagée nyan. Ya. Hana cit lagée nyan. Na sidroe-droe. Kadang teungoh bara cicak keubai peurapat. Nanti duek ya, meunyoe taphang, nanti tadong, nanti ka jareueng, nanti duek hayeu. Ya. Nyang keu tugaih Bilal peugah. Tapi na ureuëng protes hadis nyan. Menurut Iraqi, dia tidak pernah menjumpai hadis tersebut. Gobnyan hana geurumpok. Tapi hana geurumpok lé gobnyan hana teunafi keu hana. Nah? Ha. Iraqi gobnyan hana pernah neurumpok hadis nyan lé Iraqi. Tapi lé ureuëng laén geurumpok. Bék nanti gara-gara runong paneuk geutanyoe tapeugah hana boh jam, hana boh amplam gob, bék. Hék cet-cet hana runong paneuk, paneuk na teuma. Nyang keu geupeugah hana boh, hana, nyang gura keu geupeugah hana boh amplam, baba amplam geupeugah hana. Nyang pih hék deuh. Kiban hana boh amplam. Hah? Bak amplam na boh pih na, teuma pakon teukucet hana runong paneuk. Nyang keu lagée Wahabi peugah-peugah hana hadis nyoe hana. Nanti tadeungoe lé nyoe, nanti kupas lé Doktor Razi nyan. Na goh hadis tu. Hah? Trok bak tahlil ka na hadis. Cuma hana geuboh nan tahlil. Trok bak Samadiyah nyan ka na hadis. Hana geuboh nan Samadiyah, keuneuk nyoe keu Samadiyah. Hah? Ata itu nyang seumaloe nan. Nyan kalon. Daripada Umar radhiyallahu anhu bahwa ia berkata, "Periksalah saudaramu yang tidak hadir pada salat. Apabila kami dapati mereka tidak menghadiri salat, kalau mereka sakit, maka hendaklah kamu, oh ya, kunjungi mereka. Dan kalau mereka sehat, maka hendaklah kamu menentang mereka." Menentang itu ialah membantah terhadap orang yang meninggalkan jamaah. Nyan, Sayyidina Umar teugah. Peurintah lé Sayyidina Umar radhiyallahu anhu berkata, "Periksalah saudara kamu yang tidak hadir pada salat." Ya kalon. Soe hana seumayang. Nyan. Apabila kami dapati sang Rasulullah keu nyoe, yub peurintah bak Sayyidina Umar sang. Apabila kami dapati mereka tidak menghadiri salat, kalau mereka sakit, maka hendaklah kamu kunjungi mereka. Ha, ya kalon soe hana seumayang berjamaah. Oh, watée lheueh nyan kalon lé hai Umar. Ureuëng nyang sakét, ya kunjong. Bloe boh-boh apel. Ureuëng sakét. Eh? Bloe boh apel, bloe macam jak bak ureuëng sakét, sabab hana seumayang berjamaah. Sakét geuh. Nyan. Ma. Dan kalau mereka sehat, sehat hana geujak, karena leuôn. Maka hendaklah kamu menentang mereka itu. Lawan, ya, peubuet inoe, jak sembahyang. Ha. Menentang itu ialah membantah terhadap orang yang meninggalkan jamaah. Ha. Ha? Talawan gobnyan. Keupeue pasai droen tinggai jamaah. Sedangkan droen sehat. Ha. Tidak layaklah mempermudah-mudahkan salat jamaah. Orang-orang dahulu bersangatan benar padanya, sampai sebahagian mereka membawa jenazah kepada sebahagian orang yang meninggalkan salat jamaah, sebagai petanda bahwa orang matilah yang meninggalkan jamaah, tidak orang yang hidup. Apa berat tu? Tidak layaklah mempermudah-mudahkan salat jamaah. Hana mangat. Hana layak itu dapat enteng-enteng. Tapi nyan harus nyan, memang harus talawan. Eh? Harus talawan. Barokan ini biasa ke bulan Ramadan sakai. Eh? Ini hana trok main puasa nam. Kiban cit lawan laju. Meunyoe ka talawan ilakée tu. Oh, hana si lam jamaah le, dua leubeh nyan. Jeuet cit. Hah? Lawan. Ilong teungoh lôn lawan lôn. Ilong hana antai lawan hana treb-treb. Nyoe lawan, nyoe lôn peugah cara lôn kan, keuria pih lôn peugah nyoe. Lôn lawan dari puasa, dari uroe raya, dari puasa, beuitheun haji lôn. Nyoe lôn lawan lom. Hana treb-treb, mulod mantong beuitheun. Nyan lôn kalon mulod. Treuk mulod nyan tajih lom bacut treuk bèk mulod-mulod that. Nyoe nah man sithon nyoe meunyoe hana kuseumayang beurjamaah hanjeuet beukeujong. Nyan hana nyan. Ya? Ha, sang adak rukok lagèe nyan cit tapeugah. Hah? Bèk, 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 nyoe beuleue ukeue mantong. Tapi rukok ka meunan, nyoe lupeue beuleue ukeue mantong. Lihat dah sambung dah. Ci keuneuk tré jamaah lagèe nyan. Untuk nyang tarik ka? Tré. Nijak dua tapeudong ju. Meunan cit seubayang beulang meuseujid, lagèe nyan laju ji. Pulang itu na moto. Teutap beulang meuseujid seubayang. Duha pih lagèe nyan cit, talawan ju. Oh, hana khusyuk, hana khusyuk ipitan di keudeh. Nyang seumayang teutap beurjamaah. Oh, hana khusyuk seumayang duha, beuhana khusyuk. Untuk ilakée ju, ilakée. Atra itu cit keubeue beu teuh langai. Ha? Cit payah keunong cit nyoe, tram trum, tram trum, untuk jeuet keudroe. Untuk ilakée lé tuboh tu. Hai meuseu umu tu ka 50. Nanti tapeuriksa itu sang hana 50 thon umu sang mita peuriksa hana si teurawèh. Oh, tapeuriksa singoh hana meusithon nyang na pernah taseumayang beurjamaah. Beupeunoh sithon, hana mang ka rugoe. Rugoe. Biasa idéh barô nyan teuka meunoe, teuka jak ka meunan. Nyang ka jak bak teungku yue beu Yasin. Meupulo in jih lôn seumayang beurjamaah, minta meulasa. Barokon nginan gadôh keu kuin. Anté ka stroke. Ka meubahu-bahu, ka yue meudoa, pulo in beu jih jak meulasah minta seumayang beurjamaah. Barokon keu teungku imum azan beungèh keuh. Hah? Teungku imum pudeb mi bi beungèh keuh. Oh ka geutanyoe bahu-bahu ka meunan. Ci keutré asai. Cara jih lagèe nyan. Hah? Untuk ilakée lé até, ilakée lé nafsu geutanyoe. Ha. Nyan ka. Periksalah saudaramu apa yang tidak hadir salat. Apabila kamu dapati mereka tidak menghadiri salat, kalau mereka sakit, maka hendaklah kamu kunjungi mereka. Jak beuzuk bahasa dia, wah, jak ziarah. Jak bak ureueng sakit. Tapi meunyoe jih sehat, nyang keumeunan, mat bak teungku bajèe, pubuh hana ka jeumaah. Keudeh meuseujid. Ha. Tidak layaklah mempermudah-mudahkan salat jamaah. Bèk beurangkaho, bèk tapeuenteng-enteng. Orang-orang dahulu bersangatan benar padanya. Hah? Bersangatan benar padanya. Sampai sebahagian mereka membawa jenazah kepada sebahagian orang yang meninggalkan salat jamaah. Oh, hana main-main ureueng awai. Seumayang beuberjamaah. Sehingga meunyoe na ureueng hana jamaah, geucok manyét geuba keunan. Jadi peue? Nyang keu manyét nyang hana lé seumayang berjamaah. Nyang ka diikot, nyang keu manyét, ya, nyang diikot lé ureueng seumayang keu jih. Hah? Ata itu nyang peureulèe, ata ureueng seumayang keu likot imum, keucuali nyang keu manyét nyang ikot imum. Lagèe nyan ureueng jameun kadang. Geujak mé ureueng maté bak ureueng nyang hana seumayang berjamaah. Bak nyoe keu nyoe nyang hana seumayang jamaah, peue ka maté kah? Ha. Sebagai petanda, orang matilah yang meninggalkan jamaah, tidak orang hidup. Brat. Baik nyoe memang sunat muakkad. Eh? Sembahyang berjamaah lam mazhab Syafi'i nyoe kan sunat muakkad. Ha. Memang itu karena tadeungoe-deungoe sunat. Nyan pi kon ci tanyoe. Yo gohlom tateupeue doa iftitah nyan sunat, tabaca. Lagèe geupeureunoe lé mak cik jameun. Ha, teutap doa iftitah, Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa khusyuk dikeue. Ban ka tateupeue sunat ka hana takheun lé, alah mata sunat. Nah, nyan ka kon cit tanyoe. Ha. Siapa yang masuk masjid hendaklah menuju kebahagiaan, kebahagian kanan saf. Dari itulah berdesak-desak manusia ke jurusan itu pada masa Rasulullah. Nyang tameurupah-rupah, nyoe tatamong lam masjid, blah uneun imum. Saf blah uneun. Nyang keujeuet masa Rasulullah, meusunoh-sunoh ureueng dong blah uneun. Dan meusunoh-sunoh ureueng dong saf keue. Ha, itu droe teusari, karena teutap dak peutunyok gob. Ha, seukira harta lagèe nyan beurani tajok gob gèt that lé. Nyoe rot phala sagai tajok. Ha? Seukira na jatah gob ijok keu tanyoe kah? Siapa boleh terima? Jok keudroe. Ha? Nyan keuh raseuki geutanyoe. Ikeue teusari, maka han tadong. Jika lagèe itulah ijih lé jih, hana ilok lagèe nyan cit. Bak tapike nyoe, tanyoe pih paih kipah angén. Tadong ukeue hana kipah angén ni tanyoe pih. Ya, karena nyang lagèe nyan lé. Padahai geutanyoe, peue pasai badan pih jeuet that ka meugapah kering geutanyoe. Hai ureueng pih jeuet seuuem teuk ka. Lam meuseujid seuuem nyan kan pikiran meuseu ureueng meuasoe tu laén. Meugapah, nyoe tanyoe hana. Ya. Si hana ciri-ciri seuuem bak geutanyoe. Pai duek kolesterol mah. Hah? Meuasoe hana gèt le, cit kulét ngon tuleueng. Kolesterol. Nyan ka. Soe nyang tamong lam masjid, hendaklah menuju ke bahagian kanan. Ha? Saf. Dari itulah berdesak-desak manusia ke jurusan itu pada masa Rasulullah. Sampai orang mengatakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Telah kosonglah bahagian kiri saf, ya Rasulullah. Hana lé ureueng, hana lé ureueng dong rot wie. Mandum dong rot uneun, ka singét siblah." Hah? Ka singét siblah. Maka menjawab Nabi, oh, ka. Maka menjawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man amara maisarahul masjidi kana lahu kiflani minal ajri. Man amara maisaratal masjidi kana lahu kiflanil minal ajri." Setiap yang meramaikan bahagian kiri masjid adalah baginya dua kali pahala. Dua pahala. Hah? Nyoe na ka keusinyang siblah. Hah? Ha. Diriwayatkan Ibnu Majah daripada Ibnu Umar dengan sanad yang dhaif hadis jih. Manakala dijumpai seorang budak dalam saf dan ia sendiri tidak memperoleh tempat, maka bolehlah ia mengeluarkan budak itu ke saf belakang dan ia masuk ke tempat tadi. Budak nyan keu lami, aneuk mi nyan. Nyoe tanyoe teulat trok. Ta-eu lé geutanyoe, lam saf nyan na aneuk miet sidroe. Meunyoe nyoe sidroe tadong nyan, tapeuteubiet jih tayue dong likot dalam tanyoe. Nyan, meunyoe lam kitab nyoe meunan geupeugah. Manakala dijumpai seorang budak dalam saf dan ia sendiri tidak memperoleh tempat, maka bolehlah ia mengeluarkan budak itu ke saf belakang dan ia masuk ke tempat tadi. Buôt aneuk nyan u likot dong geutanyoe. Hah? Tapi itu hantu até tu. Hah? Ha, beungéh, beungéh ya. Hai kan bèk taboh sigoe kan bacut-bacut taboh. Ata kan bèk nyang bateue jak lhèe boh langkah meuturot-turot, ataupun saboh langkah tajak, tapi ukuran lhèe boh langkah. Hah? Tacét. Nyan. Hai ba aneuk miet u meuseujid göt, nah. Göt, teuma hai tajaga. Meuganggu gob. Nyoe droe pih hana tatham. Oi tham lé gob ka tabli ateueh jih. Ha, kah? Meunyoe di peue nyoe, meunyoe di Lung Ie, aneuk miet na teumpat khusos ju ateueh ka lheueh. Na ureueng jaga ideh. Nyan ban tajak meuseujid, ya. Na lôn ba aneuk manyak geutanyoe, aneuk yatim geutanyoe. Hanjeuet tamong jih ka keu ateueh ju. Nyan göt cit lagèe nyan, beuna ureueng kontrol. Cuma tapeugah bèk karu bak aneuk miet, kiban bèk tapeukaru cit jih lagèe nyan. Jih lagèe nyan ibadah lé, teungoh lagèe nyan. Model nyan jih ibadah lé. Ka. Tidak, maka bolehlah mengeluarkan budak itu ke saf belakang dan ia masuk ke tempat tadi. Ini maksud kalau budak itu belum dewasa. Mantong aneuk miet that. Hah? Gohlom dewasa jih, gohlom balek jih. Hah? Meunyoe ka balek, hanjeuet lé. Ha. Inilah yang kami maksud. Inilah yang kami maksudkan menyebutnya mengatai masalah yang meratai bencananya. Keunan bak judul lah. Ha? Ha? Jeuet keu masalah mandum nyoe. Gara-gara sidroe ureueng, jeuet keu masalah mandum. Dan akan datang beberapa salat yang bercerai-cerai ia dalam kitab, oh, nan baca nyoe, kitab Warid, Warat. Insya Allah. Bab ketujuh tentang salat sunat, artinya salatun nawafil. Ketahui olehmu bahwanya selain daripada salat fardu terbahagi kepada tiga bahagian, yaitu sunat, mustahab, dan tatawwu'. Yang kami maksudkan dengan sunat ialah yang dinukilkan daripada Rasulullah bahwa beliau rajin mengerjakannya, seperti salat sunat rawatib. Ha, sunat inoe, sunat yang selalu neupeubuet lé Rasulullah. Teuh nyan keuh sunat rawatib di belakang salat fardu, sunat ba'diyah. Nyang salat duha. Salat duha sikureueng-kureueng jih dua rakaat, sileue-leue jih lapan rakaat. Hah? Nyan pih lagèe nyan cit, payah tanyan, payah tameupaki ngon nafsu untuk seumayang duha. Dudoe lakèe keudroe nyan treuk. Ha, meunyoe Abi Pasi almarhum enam rakaat sabe seumayang duha. Ka mulazamah ju, sabe enam rakaat. Ha, meunyoe meurumpok lapan leubeh göt. Mangkadang itu sibuk. Eh? Ha. Nyan ka. Dan salat witir. Ya. Tahajud dan lainnya. Karena sunnah adalah ibarat jalan yang selalu ditempuh. Yang kami maksudkan dengan mustahab ialah yang datang hadis menerangkan keutamaan dan tidak dinukilkan bahwa Nabi sallam rajin mengerjakannya. Nah, hadis tentang ibadat nyan, tapi Nabi hana kontinu neupeubuet. Nyan kheun mustahab. Tapi meunyoe sunat, nyoe kontinu neupeubuet Nabi. Lagèe sunat rawatib, lagèe sunat duha, lagèe sunat tahajud, lagèe sunat witir. Nyoe kontinu neupeubuet Nabi. Nyan geukategorikan jeunèh seumayang nyan selain daripada meunyoe kon seumayang peureulèe, nyan geukheun sunat. Pat beda mustahab? Mustahab, Nabi hana kontinu neupeubuet ata nyan. Tapi na hadis, na keterangan tentang na neupeubuet ata nyan lé Nabi. Ha, nyan kheun mustahab. Nyan keu laén lom nyang bahasa Arab. Ialah yang datang hadis menerangkan keutamaan. Ha, geupeugah na keutamaan-keutamaan dan peubuet ata nyan. Dan tidak dinukilkan bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam rajin mengerjakannya. Hana geupeugah Nabi kontinu. Seperti apa yang akan kami nukilkan tentang salat siang dan malam dalam apa nyang takheun? Seminggu, serta salat ketika keluar daripada rumah dan masuk ke dalam rumah dan lainnya. Nyang keunan, ya. Watèe teubiet lam rumoh, keuneuk teubiet bak rumoh, sunat seumayang ilèe. Watèe tawoe rumoh, sunat seumayang. Nyan salat siang dan malam dalam seminggu. Peue seumayang tasbih peue? Kadang cit tasbih. Dan lain sebagainya. Yang kami maksud dengan tatawwu' ialah yang lain daripada itu, yang tak ada pada asar. Hanya hamba yang berbuat tatawwu', amalan sunat dan bakti. Karena inilah munajat dengan Allah, dengan salat yang telah diterangkan agama keutamaan secara mutlak. Seolah-olah ia berderma karena tidak disunatkan salat itu secara khusus, tetapi mengerjakan salat secara mutlak. Tatawwu' adalah ibarat daripada berderma, bertabaruk. Salat yang tiga macam tadi dinamakan salat nawafil. Dari sebahagian bahasa, kata-kata naflu ialah tambah, karena jumlahnya menambahkan kepada salat duha. Nyang keulhèe salat tatawwu'. Mungkin salat tatawwu' lagèe sunat mutlak. Sunat mutlak, ya, na teupeu pih. Ya, tatawwu', yang kami maksud dengan tatawwu' ialah yang lain daripada itu, yang kon mustahab dan yang kon sunat. Ya, yang tak ada padanya asar. Hanya hamba berbuat taat tatawwu'. Ataupun amalan sunat dan bakti. Nyang keu lagèe sembahyang sunat mutlak. Sembahyang aju. Ha, bukan kan sembahyang, sembahyang aju. Peue sunat? Sunat mutlak saboh rakaat pih jeuet. Saja lôn sembahyang sunat, jeuet saboh rakaat, sunat mutlak keuh. Nyan ka. Karena ingin bermunajat dengan Allah dan dengan salat yang telah diterangkan agama keutamaannya secara mutlak, seolah-olah ia berderma. Karena tidak disunatkan salat secara khusus. Secara khusus hana. Hah? Hana. Ha, itu tetap sembahyang aju. Sembahyang aju. Hana peue sembahyang. Hai sunat mutlak. Sembahyang aju. Hah? Ha. Tetapi disunatkan mengerjakan secara mutlak. Nyang keu sunat mutlak. Tatawwu' ialah ibarat daripada berderma. Nyang keu tatawwu' berderma. Ya, meunyoe zakeuet, nyan ata wajéb. Meunyoe meuseudeukah, sunat. Meunyoe derma meudeh, nyan tatawwu'. Salat yang tiga macam ini, yang tiga macam tadi dinamakan salatul nawafil. Dari segi bahasa kata-kata naflun, ialah tambah. Peue makna naflun? Meutamah-tamah. Tapeubuet sembahyang sunat, tapeubuet sembahyang tambah, tambahan. Karena jumlahnya menambahkan kepada salat fardu. Sembahyang suboh dua rakaat. Na taseumbahyang sigohlom suboh dua rakaat tu, ka na peuet. Sembahyang luhô peuet rakaat, taseumbahyang lom luhô. Ya, meutamah daripada sunat, daripada sembahyang peureulée. Kata-kata nafilah sunat, adapun mustahab dan tatawwu' kami maksudkan memberikan istilah kepadanya ialah untuk memperkenalkan maksud tersebut tadi, dan tak ada salahnya orang yang merubah istilah itu, maka tak ada artinya perbezaan kata-kata setelah dipahami maksudnya. Beurangkapeue jeuet geuboh nan. Pokok jih, selain daripada lhée nyoe, nyoe keuh geugolong keu seumbahyang nyoe. Meunyoe lé Rasulullah kontinu neupeubuet geukheun sunat, meunyoe hana, apa, hana kontinu neupeubuet lé Rasulullah kheun mustahabah, meunyoe teuh nama peubuet laju nyan, nyan geukheun sunat mutlak. Masing-masing bahagian tadi berlebih kurang derajat kelebihannya sepanjang yang datang dari hadis dan asar menerangkan kelebihannya. Dan menurut tingkat, apa ya, kerajiannya Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan sembahyang. Dan menurut sahnya dan terkenalnya hadis-hadis yang meriwayatkan. Dari itulah dikatakan salat sunat yang dikerjakan dengan berjamaah adalah lebih utama daripada salat sunat yang dikerjakan dengan sendirinya. Na model sunat nyang geuyue berjamaah. Nyan sunat nyang geuanjurkan berjamaah leubeh afdal daripada anjuran sunat nyang taseumayang sidroe teuh. Nyan. Dan yang lebih utama daripada sembahyang sunat yang dikerjakan dengan berjamaah ialah salat hari raya. Nyang keu jeuet ramé ureuëng. Sembahyang sunat sebab. Sembahyang wajib uroe Jumat, sembahyang sunat uroe raya. Ha, eh? Ya, sembahyang salat hari raya, kemudian salat gerhana bulan. Nyang kali ureuëng. Bak malam. Eh? Atau gerhana matahari, leubeh lom hana meutateupeue pih. Tapikir dulu. Kemudian salat minta hujan, salat istisqa. Eh? Dan yang lebih utama daripada salat ini dikerjakan sendirinya ialah salat witir. Ha, sidroe teuh. Nyan sembahyang witir. Kemudian dua rakaat fajar sebelum salat subuh. Sebab lheueh suboh ka hana sunat. Kemudian sunat rawatib sesudah dua ini. Nyan menurut tingkat lebih kurangnya. Ketahui olehmu, ketahuilah bahwa salat nawafil mengikut kepada hubungannya, terbagi kepada yang berhubung, yang berhubungan kepada sebab, seperti salat gerhana dan salat minta hujan, dan yang berhubung dengan waktu, dan yang berhubung dengan waktu terbagi kepada yang berulang-ulang dengan berulang-ulang siang dan malam, atau berulang-ulang, apa ya, minggu atau berulang-ulang tahun. Jadi, sembahyang sunat mengikut kepada hubungan, kepada hubungannya terbagi kepada berhubungnya kepada sebab. Na sembahyang sunat nyoe geuyue jih karena na sebab. Meunyoe hana sebab, hana geuyue. Nyang mana muphom? Dah contoh, lagée geurana. Taseumbahyang sunat geurana karena ka teujadi geurana. Dan lagée seumbahyang mita ujeuen. Keupeue seumbahyang lakée ujeuen? Karena ka ujeuen, karena hana ujeuen. Nyan sunat taseumbahyang. Cuma itu ka 2 buleuen ujeuen, ya, nyang seumbahyang doa lakée ujeuen lam putra ka itu. Meuseuneuboh lagée Cina tu. Hah? Sembahyang sunat raya tu jeuet sembahyang sidroe tu. Jeuet. Baca nyoe tu. Jih laén lom sunat. Baca khutbah pih sunat, sembahyang raya pih sunat. Nyoe ureueng lheueh sembahyang raya gua aju hana deungoe khutbah mana? Jeuet. Kenapa ya? Mah hana afdal. Nyan teumasok meunoe, ha? Lheueh pajoh hana rhah jaroe. Hana dua jadi dah hana rhah jaroe. Bagian sampoh bak u yue ataupun sampoh bak palu. Nyoe khutbah Jumat wajéb tu, ha? 40 droe ureueng wajéb deungoe. Apabila 40 droe nyang hana geudeungoe nyan, hana sah. Nyoe trok paih watée ka seumayang tu. Ya? Hana muphom ikut. Hanjeuet, meunyoe hana trok, meunyoe geutanyoe hana pahala. Geutanyoe kan, mana ji, meunyoe lagée i Samalanga di Badayah Mudi nyan ka geubri thée ya, ente, putra dakheun lé geutanyoe bila amat tungkat nyan ka geupeugah. Hah? Hah? Faqad lagha wa man lagha ka? Ha. Wa man lagha fala jumu'ata lah. Ureueng nyang ka lagha, salah saboh nyang jeuet keu lagha seumayang nyoe peugah ba, "Wa man yatakallam faqad lagha." "Wa idza sa'idal khatibu 'ala mimbar fala yatakallam, fala yatakallamu." Apabila khatib ka geuék ateueh mimbar, hanjeuet peugah haba. "Wa man yatakallam," soe nyang peugah haba, faqad lagha. Ka geupeubuet buet nyang lagha. "Wa man lagha fala jum'ata lah." Ureueng nyang ka geupeubuet lagha hana lé Jumat. Sehingga geutanyoe peue cit ansitu. Iem. Hah? Ansitu wasma'u, deungoe. Rahimakumullah, neubi rahmat kepada geutanyoe lé Allah. Nyang keujih hanjeuet, tayue iem aneuk miet peugah haba pih hanjeuet cit geutanyoe. Bèk lé tapeugah haba geutanyoe, na aneuk miet peugah haba, hai iem. Hanjeuet cit. Peue cit, itu keudeh ié. Keudeh itu deungoe. Apabila nyang ahli Jumat nyoe 40 droe nyoe hana lheueh geudeungoe suara nyan, meunyoe peugah lé Abu Mudi, hanjeuet pakai alat pengeras suara. Ha, ukuran, kon ukuran meunyoe na nyoe hana meucéh 40, hana meuribée piléh deungoe. Nyoe 40 droe nyang ahli Jumat nyoe ngon suara gobnyan peue takheun manual. Ha? Manual istilah inoe peue tai? Manual. Nyoe metik ka pakai mic. Ha? Beudeuh geudeungoe. Ha, meunyoe hana deuh geudeungoe hanjeuet. Meunyoe gohlom trok ureuëng nyan hanjeuet seumayang. Ya, meunyoe ureuëng nyan hana geudeungoe. 20 droe sagai na ureuëng nyang, ureuëng asli mustautin nyang deungoe. Nyang na watée baca khutubah. Dudoe masbuk mandum. Hanjeuet. Maka bék tajam that lé geutanyoe keu hai dan iadah ka keutan. Pakon geupeugah iadah luhu. Karena lagée nyan. Karena lagée nyan, karena ragu-ragu, kadang na nyang teulat trok, kadang na nyang teungeut. Memang nyang keu geuduek. Ija rida, habéh lheueh geuwoe jak, wah jih na geupinah-pinah, rupanya geulimbot. Hah? Bom sabah na bak jaroe, hana meugerak-gerak goe bom sabah. Rupanya gaya, pane geurupa deungon khutubah. Ka hana sah. Wajéb sabab nyang deungoe nyan. Ka? Maka jameun-jameun rata meuseujid cit na beugét. Na geupeugét balée saboh, beugét balée nyang sinan beugét laju. Cuma balée nyan na nyang beuet beungoh, na sampai beuet lheueh Jumat. Lagée nyang ka lheueh likot tu. Ha. Watée geumpa, watée na peue, ka na ureuëng ajok apam nyoe beulukat bak meuseujid, khanduri, seudeukah, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Seudeukah nyoe itulak bala. Ha, nyang dudoe lé ka beukeumbang Wahabi, nyan syirik. Sebab Nabi, boh pane na gaba beulukat keu tuhe mai Mekah. Engkau pungo ureuëng peugah. Hah? Apam mungken na ideh kadang. Hah? Teupông. Leumah nyoe beulukat kuah tuhe sang hana i Mekah. Ha. Meuseudeukah. Nah, meuseudeukah. Nyan ka. Nya, ho ka lom. Maka jumlahnya empat bahagi. Ha, dan berhubungan dengan waktu. Na model sunat, nyoe meuhubong ngon watée. Terbagi kepada yang berulang-ulang dengan sebab berulang-ulang siang dan malam. Atau dengan berulang-ulang mengikuti, apa ya? Atau berulang-ulangnya, apa dah baca? Minggu. Atau minggu, ya. Berulang minggu atau dengan berulang-ulang tahun. Hai, maksud, meunoe. Sembahyang sunat sigohlom Jumat. Hah? Watée mulang Jumat ukeue. Hah? Ataupun mulang-ulang thon sembahyang uroe raya. Hah? Hah? Uroe raya nyan teuka uroe raya sigoe treuk, ka trok geutanyoe 1 Syawal, beurangkapeue tanggai jeuet. Pajan uroe raya puasa? 1 Syawal. Peue meudawa-dawa. Pajan tamong uroe raya, itu kali nyoe, itamong 1 Syawal tamong uroe raya, peue dawa. Di Muhammadiyah tanggai nyoe, di NU tanggai jih. Di Muhammadiyah pi sampai kiamat, ka buet kalender seumudeb jih. Ka sampai 50 thon ukeue nyang ka meujan uroe raya. Ha, ka meujan puasa, nyang pi tajam cit. Sunat sigohlom Jumat tu peue harus tamong lam watée Jumat, peue jeuet sigohlom? Ka tamong watée Jumat. Berarti meunyoe Kon sunat sigohlom itamong watée Jumat, sigohlom peubuet Jumat. Berarti nyang jeuet seumayang weda tu meunyoe gohlom bang tu. Hana. Jadi meunyoe tanyoe nyan teuingat lôn manyak-manyak lôn jameun, gohlom itamong watée azan nyan. Nyan teuingat lôn, tapi nyang lôn nyoe lôn tanyong. Gohlom itamong watée Jumat, nyan ka geuazan sigoe. Azan peurtama. Engkai lé? Ka. Jadi, lheueh azan nyan, nyan lôn eu masa manyak-manyak lôn. Lheueh azan nyan ureuëng meuseulaweuet keudroe geuh. Keucuali ureuëng nyang ban tamong seubayang apa? Tahiyatul masjid. Geumeuseulaweuet, Sampai keunan Rabbana ajirna minan nar. Sallallahu ala Muhammad kan. Rabbana ajirna minan, leuga ju. Itamong watée Jumat, ka itamong watée luho. Nyan abon nyoe, abon layuan. Hah? Tamong kha peh jaroe. Seubayang sunat mamandum. Bah? Lheueh seubayang sunat nyan, beudôh bileue. Innallaha wa malaikatahu ju nyan jok tungkat. Khatib azan. Azan keudua, no? Ha, azan keudua. Nyan, nyan lagée nyan sang adat masa Saidina Utsman keu lagée nyan cit. Sang leubeh paih lagée nyan teupeugah. Ha. Nah. Nyang keu lagée nyan. Nyan meuseulaweuet laju. Man meuganggu ureuëng seubayang. Ha? Hana jeuet seubayang. Nyoe nyang balong hana jeuet seubayang. Maka hana rayeuk-rayeuk that tamusu meuseulaweuet nyan. Ha, keucuali meulike mulod. Ha? Ha, jih ka laén. Lagée ureuëng inong tu nyan, geubang phon bèk ka seumayang lé. Kiban? Baru geubang phon. Ureuëng inong hana masalah. Ka lé tamong watée Jumat, dalam watée. Oh, meunyoe gohlom tamong watée lhôh, han jeuet. Geubang phon na meunoe, kan? Kan nyan teugantung pat nyan. Meunyoe bak daerah nyan azan peurtama pih ka itamong watée lhôh, berarti nyan ka jeuet. Ha, meunyoe bak saboh teumpat nyan ka meuadan. Sigohlom itamong watée lhôh, poh 12 siteungoh sa lhôh. Eh? Poh 12 ka azan, nyan berarti nyan kon ka lhôh. Eh? Nyan bri thée ya. Lagée, tapi daerah Bireuen, daerah Juli nyan meuazan, azan, 20 minit gohlom suboh. Hah? Bak nyoe meurôh ilham ureuëng. Na, gol. Nyoe sinoe bak dayah nyoe na cit meurôh ilham. Na sigoe aneuk miet ka ibeudôh ya zai teungoh peuet pun rai ka. Kon azan sigohlom suboh, meureuka ho ka tajô lom. Buleuen puasa, hana jadi pajoh musau lé gob. Sebab geutanyoe hana biasa. Nyang kon. Bah? Peunyerat, nah. Ha, gak lagée nyan guna. Tak peubuet. Ha. Gimana? Bang keudua rata-rata tu. Peugah-peugah hareuem muka, pah ngon bang keudua. Ah, azan keudua keuh nyang ka jeuet maka geupeugét azan sigohlom itamong nyang siap-siap. Peringatan. Peringatan. Tapi ni cit nyang isi nyang paling kulai. Ai, saban lagée azan suboh inoe nyoe, gohlom suboh na. Sang azan pertama, sang nyang brat sunat, sang kah? Walaupun jeuet, ka tamong leuhô, sang nyang brat, sang, tapi nyang ubé buet, wallahu alam, ka tuwoe lôn. Sigohlom itamong watée leuhô. Sebab meunyoe dasar Saidina Utsman nyoe, ureuëng le keusibukan nyoe kan bri thée bahwa nyoe karab trok watée Jumat. Cuma meunyoe ka azan nyoe cit ka Jumat. Nah, meunyoe ka azan keudua ka tamong watée Jumat. Sebab Jumat nyoe hanjeuet tapeudong meunyoe ka lam watée leuhô. Teungoh meunyoe ka hana lé ka abéh watée leuhô, ka leuhô lé. Hana lé jeuet peudong Jumat. Apabila hana syarat, apabila ditiadakan syarat, ataupun keuluar watée, Jumat nyan peugah keu leuhô. Hana syarat. Eh? So, syarat Jumat kiban beu mustautin, hana mustautin. Awak keureuja karyawan mandum. Ka seumayang leuhô ju. Oh, dipaksa peugah Jumat. Oh, teutap payah iadah. Ha. Ilôn, meunyoe iadah ilôn meureupat lumpan. Meunyoe ureuëng peunyerat lôn hana lôn iadah. Hah? Ha. Hana lôn iadah pakon sinan ramé ureuëng beuet. Lam ramé seumayang inan. Hah? Ha, nyan yakin lôn. Meunyoe sinoe lôn iadah. Hah? Meunyoe sinoe lôn iadah. Ha. Nyan ka. Maka jumlahnya empat bahagi. Pertama, berulang-ulang dengan berulang siang dan malam, yaitu delapan, lima, yaitu salat sunat rawatib daripada lima salat fardu. Nah, tiga, dan tiga yang lain, yaitu salat duha, sebab ka itamong Ka selesai syuruk, ka mulai ék mata, ka poh 8 lah bak geutanyoe. Lihat sayat yang dikerjakan antara maghrib dan isya. Peue seumayang sunat awabin. Lihat seumayang tahajud malam. Pertama sunat rawatib subuh, yaitu dua rakaat. Bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Ha. Dua rakaat fajar adalah lebih baik daripada dunia dan isi keduanya. Mita cara. Bèk tembak langsung keu suboh. Beuna sunat sigohlom suboh. Ya. Masuk waktunya dengan terbit fajar sadiq. Kai teubiet fajar sadiq. Ada fajar kan dua boh. Fajar kadzib, fajar sadiq. Fajar kadzib, di teubiet fajar nyan bham seupôt lom. Sulet. Nyan kheun kadzib. Meunyoe fajar sadiq, cit ka peue lé teubiet fajar nyan. Nyan. Nyan dua rakaat nyan leubeh gèt daripada dunia dan isi dunia. Masuk waktunya dengan terbit fajar sadiq, yaitu yang melayang tidak memanjang. Ha. Mengetahui dengan memandangnya adalah sukar pada mulanya, kecuali orang yang mempelajari tempat kedudukan bulan atau mengetahui persamaan terbitnya dengan bintang-bintang yang kelihatan dengan mata. Mita hana muphom aju. Kecuali ureueng nyang ka muphom, ureueng jak u laôt nyang muphom. Ureueng jak u laôt, teugeue u laôt, hana radar jameun. Geukalon mantong, sam geukalon, geuék ju. Antée geutreun reuk hana jiôh nyan. Kecuali ureueng bangai meulaôt. Lé geupeuduek lam lampôh u sinan barang bak kuala laén ngon nyan. Meunyoe bak tanyoe sideh, gobnyan Kuala Kiran, antée geutreun bol keu Kuala Samalanga. 8 kilo payah woe. Meunyoe ureueng carông hana geukalon nyan mantong. Ya, bintang takat geukheun. Bintang takat. Nyan bak ureueng meulaôt dah nyan. Ureueng meunyoe mantong nyang tuha-tuha. Meunyoe inoe nyoe kan ka pakai radar. Jameun pane radar. Tapi han cit sisat geuh. Abang dia temennya jak Malaysia, ikut di Kuala Simpang. Pikir ka troh lam bak bangkai. Nyan ka. Oka lom, eh? Ha, ilôn hana muphom tapi fajar, lôn meuseu lôn neu-eu pi fajar sadiq nyan, fajar kadzib nyan hantom pun hana kalon. Pane na teuma nyoe. Fajar kadzib jih jiteubiet bulan tu. Bulan jiteubiet keudeh di teungoh watèe. Mutôb di watèe. Keu hantom pun hana eu buet meusigoe. Poh padum nyang paih dak eu sigoe. Sekitar nyan inoe poh 4:30. Poh 4:30. Dak eu sigoe nyoe pi paih hana musim ujeuen lah. Ha. Sigohlom suboh ni. Sigohlom suboh ni. Sigohlom suboh adalah sukar pada mulanya, kecuali orang yang mempelajari tempat kedudukannya bulan atau mengetahui persamaan terbitnya dengan bintang-bintang yang kelihatan dengan mata. Lalu diambil dalil dengan bintang itu atas terbitnya fajar. Nyang ka urusan ureueng tuha. Dapat dikenal fajar itu dengan bulan pada dua malam daripada tiap-tiap bulan. Karena bulan terbit bersama fajar pada malam 26 dan terbit cahaya fajar serta terbenam bulan pada malam 12 daripada tiap-tiap bulan. Nyan inan leupie. Wallahu a'lam.